Forseti Bandaríkjanna hefur lýst yfir neyðarástandi á landamærum Bandaríkjanna og Mexíkó. Hann segir nauðsynlegt að byggja þar múr til að stöðva flæði fólks yfir landamærin. Utan ríkisráðherra Bandaríkjanna segir Ísland mikilvægan bandamann sem hafi verið vanræktur í tíð fyrri ríkisstjórnar Bandaríkjanna. Hann fundaði með utanríkisráðherra og forsætisráðherra Íslands í dag. Liðki stjórnvöld ekki fyrir kjaraviðræðum hefst undirbúningur fyrir verkfallsaðgerðir í lok næstu viku, segir verkalýðsforinginn á Akranesi. Samtök atvinnulífsins höfnuðu í dag gagntilboði fjögurra verkalýðsfélaga. Ung kona sem glímdi við kulnun segist hafa misst áhugann á því sem henni þótti áður skemmtilegt, auk þess að fá ýmis líkamleg einkenni. Ný rannsókn sýnir að kulnun getur haft langtíma áhrif á heilsu. Hafrannsóknarstofnun vinnur nú að því að gera eldisfiska kynlausa. Þeir gætu þó ekki blandast villtum laxastofnum en gætu bætt nýtingu í bleikjueldi. Komið sæl. Donald Trump, forseti Bandaríkjanna, lýsti í dag yfir neyðarástandi vegna þess fjölda fólks sem kemur ólöglega til Bandaríkjanna frá Mexíkó. Hann segir nauðsynlegt að byggja strax múr á landamærum ríkjanna. We're going to be signing today and registering national emergency. And it's a great thing to do. Because we have an invasion of drugs, invasion of gangs, invasion of people, and it's unacceptable. Hún kom kannski ekki á óvart yfirlýsing forsetans nú seinnipartinn. Þegar í gær bárust fréttir af því að Trump ætlaði að grípa til þessa ráðs til að uppfylla eitt kosningaloforða sinna að reisa múra á landamærum Bandaríkjanna og Mexíkó. Loforð forsetans var reyndar að láta Mexíkó borga fyrir vegginn en því hafa stjórnvöld í Mexíkó staðfastlega hafnað. Tilraunir forsetans til að fá Bandaríkjaþing til að samþykkja fjármögnun múrsins hafa ekki gengið sem skyldi. Þó Bandaríkjaþing hafi samþykkt að veita 1,4 milljörðum dollara í hindranir á landamærunum, dugir það ekki fyrir áformum ríkisstjórnarinnar. Með því að lýsa yfir neyðarástandi fær Trump fjármagn meðal annars úr sjóðum varnarmálaráðuneytisins. So we have a chance of getting close to $8 billion. Whether it's $8 billion or $2 billion or $1.5 billion, it's going to build a lot of wall. We're getting it done. Leiðtogar demókrata í báðum deildum þingsins, Chuck Schumer og Nancy Pelosi, segja þessar fyrirætlanir forsetans lögbrot og kalla aðgerðina grófa misnotkun á forsetavaldi. Trump sagðist viðbúin því að ákvörðunin endi fyrir dómstólum en sagðist bjartsýnn á að niðurstöðurnar yrðu Bandaríkja stjórn í hag. They say walls don't work. Walls work 100%. Að lýsa yfir neyðar ástandi, er þetta eitthvað sem forsetar gera jafnan og við hvað tilefni þá? Nei, þetta tíðkast ekki en hins vegar hefur forsetin víðfæm völd til þess að gera þetta. Það var ekki tíðkast mikið að þetta hafi verið notað. Við finnum ekki dæmi í svona nýlega að þetta hafi verið gert í svona ekki nema þá það sé beinlíns aðvífandi hætta þar að segja stríðsástandi eitthvað álíka. Já, demókratar segja þessi ákvörðun sé ólögleg. Hafa þeir eitthvað til því, fyrir sér því? Já, sem sagt, þingið hefur fjárveitingavaldið, það er algjörlega ljóst í stjórnarskránni, en aftur þá hefur þingið veitt forsetanum töluvert sjálfdæmi það hvað hann metur vera neyðarástand. Þannig að það þarf að meta þetta og væntanlega fyrir dómstólum, þannig að líklega munu demókratar höfða mála hendur forsetanum. Republikanir gerðu það þegar að Obamacare gekk í gildi 2014 og töldu þá Obama hafa ólöglega lagt til stórar upphæðir til þá tryggingafyrirtækja og þeir unnu það mál en það tekur auðvitað töluverðan tíma að reka það fyrir rétti. Já, en Mike Pompeo, utanríkisráðherra Bandaríkjanna, hann styður Trump í þessu máli eins og kom fram í viðtali sem að Þóra Arnórsdóttir tók við hann í dag og verið sýnt í Kastljósi á mánudaginn. Hello, nice to meet you. And I know that you support it, but do you think it's justified to declare an emergency to get the money for it? Absolutely. Þetta er afdráttarlaust, en það er ekki alveg eining innan republikana flokksins um þetta mál. Nei, kemur kannski ekki á óvart að Trump þetta gerir mikla kröfu hollustu af ráðherrum sínum og þeim hefur verið skipt út ef þeir sína hana ekki. Nei, republikanandar í þinginu hafa verulega efasemdir margir. Mitch McConnell hins vegar segir að þeir muni standa með, eða hann allavega muni standa með forsetanum í þessu máli vegna þess að þeir hafi ekki náð lengra en raunin var með samningin við demokratana í gær.
En hátt settir republikanar hins vegar segja að þetta sé mjög vafasamt skref og slæmt fordæmi. Er alveg augljóst hvað gerist næst? Já, það er, mestu líkurnar eru sérst bara á því að það verði málaferli. Þau munu vera tölvert löng vegna þess ólíkt til dæmis ferðabanninu sem fékk flýti með ferð vegna þess að þar voru einstaklingar sem að höfðu hagsmuna að gæta og bráðra hagsmuna að gæta. Að þá er þetta eitthvað mál svona sem kannski skiptir ekki, er ekki úrslit atriði hvort að verði ákveðið í þessu mánuði eftir í febrúar og næsta ári. Þannig að það er eins líklegt að þetta mál muni hangi við forsetanum fram yfir næstu forsetakosningar, jafnvel. En Mike Pompeo, hann er á ferð á landinu og hafa býsna þétt dagskrán hjá honum í dag. Utanríkisráðherra Bandaríkjanna, Mike Pompeo, hafði greinilega unnið dálitla heimavinnu fyrir sína fyrstu heimsókn til Íslands. As Icelanders like to say, a besti heimi. Hann lenti á Keflavíkurflugvelli rétt fyrir hádegi í dag. Pompeo kom ekki einn. Með honum var fjölmennt fylgdarlið, þar á meðal bandarískir lögreglumenn sem fengu undanþágu frá ríkislögreglustjóra til að bera vopn hér á landi. Leið Pompeo lá beint í Hörpu til fundar við Guðlaug Þór Þórðarson, utanríkisráðherra. Fundur utanríkisráðherrana stóð í klukkustund. Að honum loknum boðu þeir til sameiginlegs blaðamannafundar. Þar kynntu þeir nýjan samráðsvettvang ríkjana á milli á sviði viðskipta. Which I think will bear fruit quickly next year, but in the years and decades ahead as well. It will strengthen the bilateral ties between our two countries by connecting government and private sector stakeholders from both countries. Þeir voru spurður hvort þetta væri skref í átt til frekari viðskiptasamninga, mögulega fríverslunarsamnings. And whether the ultimate be fulfilled through a formal trade agreement, which if we can accomplish would be a really good outcome, or whether they simply come from a set of common understandings where we reduce costs, reduce friction, reduce barriers to entry for our companies to work inside the other countries, that will be a good thing as well. Þeir Guðlaugur Þór og Pompeo voru ekki að hittast í fyrsta sinn. Líkt og á fundi þeirra í síðasta mánuði bar málefni norðurslóða á góma. An Arctic has been so far and hopefully in the near and distant future an area which every partner who are involved, especially in the Arctic Council, agree of the importance of seeing the Arctic as a low tension, peaceful area where you have the rule of law. And long may it continue, and we will do everything we can to achieve that. But how do you counter China and Russia? One of the first things you do is you find friends and allies who are in the region, and you work alongside them, and you show up. There hasn't been a U.S. Secretary of State come here since 2008. I just spent 4 days in Central and Eastern Europe visiting capitals that had been neglected under the prior administration as well. No more. No more will we take our friends, our true allies, our partners for granted. Næst lá leiðin í ráðherrabústaðin til fundar við Katrínu Jakobsdóttur forsætisráðherra. Þar biðu hans fleiri en Katrín. Við erum hérna til þess að skora á okkar stjórnvöld, að þrýsta á Pompeo, utanríkisráðherra Bandaríkjanna, að hætta mannréttindabrotum gegn börnunum og fjölskyldnum þeirra við landamæri í Mexíkó. Við hérna erum ekki komin til þess að mótmæla komi Mike Pompeo. Við viljum að hann komi og við viljum að við eigum samtalið og að við getum haft áhrif þannig. Óformlegur fundur Pompeo og Katrínar var 20 mínútur. Annars vegar setti ég á dagskrá að ræða loftslagsmál og svona lýsti vonbrigðum mínum með það og vonbrigðum okkar með það að Bandaríkin hafi dregið sig út úr Parísarsamkomulaginu og síðan ræddum við líka kjarnorku ávopnum og þá stöðu sem uppi þar sem samkomulag Bandaríkjamanna og Rússa eru auðvitað í uppnámi áframhaldandi afvopnun og ég lýsti áhyggjum mínum af þeirri stöðu þeirri sýn að það sé auðvitað mjög mikilvægt að koma böndum á útbreiðslu kjarnavopna í heiminum til að tryggja betur öryggi okkar allra. En voru mannréttindamál og tilefni mótmælana fyrir utan ráðherrabústaðinn rætt? Utanríkisráðherra tók þau mál upp við ákvaðan það fyrirfram að hann myndi nýta sinn tíma sem var rýmri til þess að taka þau mál upp. Við fengum bæði afhenda áskorun að við tækjum það upp og hann tók þau mál upp við hann á sínum fundi. Mikið lengri varð heimsókn utanríkisráðherra Bandaríkjanna ekki en hann flaug til Bandaríkjanna nú seinni partinn. Silja, þú ert hérna enn. Það er mánuður síðan Pompeo og Guðlaugur Þór hittust. Er hægt að lesa eitthvað í það að Pompeo komi hingað í Evrópuferðinni? Já, auðvitað eins og hann segir, vanræktar höfuðborgir og það eru 11 ár síðan að utanríkisráðherra Bandaríkjanna sótti Ísland síðast heim. Þetta kannski gefur til kynna að Bandaríkin hafi
áhuga á í frekara samstarfi, viðskiptasamningur er þetta eitt, aðrir hagsmunir, mögulega viðskiptahagsmunir tengdir einhvers konar auðlindum á norðurslóðum og síðan auðvitað er Ísland að taka við formennsku í norðurskautsráðinu eins og kom fram og það er einn vettvangur þar sem að Bandaríkin og Rússland geta ennþá tala saman á meðan að samskipti eru mjög styrð á flestum öðrum stöðum í þeirra sambandi. Þannig að þetta getur verið svona undirbúningur að því að þarna sé leið til þess að já, hafa áhrif á hvernig þau samskipti verða. Takk fyrir að koma á greina þetta, Silja Bára. Takk. Kristján Georg Jósteinsson var í dag dæmdur í 3.5 árs fangelsi í Héraðsdómi Reykjavíkur fyrir innherjasvik með hlutabréf í Icelandair snemma árs 2017. Þar er dæmd upp skilorðsrefsing sem Kristján fekk árið 2016 fyrir rekstur spilavítis í Skeifunni. Þá gerði dómurinn jafnframt upptakar 32 miljónir á reikningi félagsans. Fyrirverandi millistjórnandi hjá Icelandair hlaut 18 mánaða dóm í málinu. Báðir eru þeir taldir hafa haft einbeittan ásetning til svikana. Þriðji maðurinn fekk 4 mánaða skilorðsbundin dóm. Nánar þetta á ruv.is. Samtök atvinnulífsins höfnuðu í morgun gagntilboði sem VR, Efling og verkalýðsfélögin á Akranesi og Grindavík lögðu fram á fundi hjá sáttasemjara. Aðkoma stjórnvalda skipti öllu máli það hvort viðræðum verður slitið í næstu viku að mati verkalýðsfélaganna. Ákveðið var að hittast aftur á samningafundi á fimmtudag í næstu viku. Trúnaðar ríkir gagntilboð félaganna fjögra. Þessar tillögur sem lagðar voru fram í dag eru óaðgengilegar fyrir Samtök atvinnulífsins og verða ekki grundvöllur að kjarasamningi. Tilboð Samtök atvinnulífsins stendur þrátt fyrir að gagntilboðinu hafa verið hafnað í dag. Samtök atvinnulífsins leggja til að mánaðarlaun að 600.000 krónum hækki 15 til 20.000 krónur árlega í 3 ár. Laun umfram það hækka 2,5%. Ekki gert ráð fyrir breytingum á vinnutíma í tilboðinu. Halldór segir jafnframt að forsenda fyrir aðkomu stjórnvalda að lausn deilunar sé að kjarasamningar sé á lokametrunum og rúmist innan þess efnahagslega svigrúms sem sé til staðar. Að öðrum kosti hef ég skilið með þeim hætti að stjórnvöld muni ekki og geti ekki komið að úrlausn kjaradeilunar. Reiknaði með að drög að aðkomu stjórnvalda verði kynnt á þriðjudag í næstu viku. Formaður verkalýðsfélags Akranes segir að komi stjórnvöld ekki að borðinu hefjist undirbúningur að verkfallsaðgerðum. Við erum að vega og meta stöðuna og hún graf alvarleg. Það liggur alveg fyrir að ef við ekki munum ná saman í næstu viku á fimmtudag eða svo að þá getur horft hér til alvarlegra átaka á íslensku vinnumarkaði. Og núna eiginlega staðan einfaldlega þannig að við erum að bíða eftir því að fá að sjá hvað stjórnvöld muni gera til að liðka fyrir kjarasamningum því að það mun í raun og veru ráða úrslutum það hvort að við munum geta haldið þessum viðræðum áfram eða hvort að það komi hreinlega til viðræðuslita í næstu viku. En hvað ef stjórnvöld segja bara hinga ekki lengra að þetta eru óraunhæfar kröfur? Þá bara staðan einföld. Þá verður viðræðum slitið á næsta fimmtudag og undirbúningur að verkfallsaðgerðum mun hefjast. Ég met stöðuna náttúrulega hún auðvitað mjög viðkvæm. Hvernig sem að deilan þróast að þá er verkefnið alltaf hérna áfram að reyna að ná samningi og hefur legið fyrir allan tíman að það er svona þessir vænst að það verði einhver aðkoma stjórnvalda en aður leiti er það ekki eitthvað sem við ræðum hér við samningaborðið. En það púsluspil mun vantarlega skipta máli inn í þetta samtal sem er í gangi. Pedro Sánchez, forsætisráðherra Spánar og leiðtogi Sósíalistaflokksins boðaði dag til þingkosninga 28. apríl. Spænska þingið hafnaði á miðvikudag fjárlaga frumvarpi forsætisráðherrans en minnihluta stjórn hans hefur staðið veikum fótum. Sánchez myndaði ríkisstjórn í júní á síðasta ári eftir að meirihluti þings hafði samþykkt vantraust á ríkisstjórn Mariano Rajoys. Þetta verða þriðju þingkosningarnar á Spáni á 4 árum. Fjölmiðlamaðurinn Sigmundur Erni Rúnarsson var í dag dæmdur til að greiða 2 mönnum sem voru sakaðir nauðgun í svokölluðu hlíðarmáli samtals 500.000 í bætur fyrir ummæli á fréttavefnum Hringbraut. Annar maður var dæmdur til að greiða þeim samtals 700.000 krónur fyrir skrif á Facebook. Mótmælt var fyrir utan lögreglustöðina við Hverfisgötu í Reykjavík eftir að frétt birtist á forsíðu fréttablaðsins þar sem sagt var að íbúð í hlíðunum hefði verið útbúin til nauðgana en mennirnir voru ekki í varðhaldi. 4 fréttamenn 365 miðla hafa verið dæmdir til að greiða mönnun og bætur og 3 meiðyrðamál eru enn fyrir dómi. Nánar þetta á ruv.is.
Íslendingar þurfa að ráðast í forvarnir gegn kulnun í starfi og gera breytingar á vinnu umhverfi í stað þess að einblína á afleiðingarnar fyrir einstaklinginn. Þetta segir prófessor í streitumeðferð. Ung kona sem varð fyrir kulnun segir mikla pressu á fólkið að vera duglegt og standa sig vel. Þriðjungur þeirra sem þjást af kulnun í starfi hefur ekki náð sér 7 árum síðar samkvæmt nýrri rannsókn. Þetta kom fram á málþingi BSRB í dag kulnun, álag og starfsumhverfi. Það hefur eitthvað gerst í líkamanum og sennilega í heilastarfsemi sem að er að hafa þessi langtíma áhrif og þetta er bara gífurlegt áhyggjuefni og segir mér að forvarnir eru bara númer 1 og 3. Hún segir Íslendinga ætla sér of mikið í vinnu og í einkalífi og því sé hætta á að þeir brenni út. Ef að lífi var í hástökk þá er maður búin að setja stöngina alltof hátt með það sem að maður í raun og veru getur hoppað. Man er mjög snemma innrættað að vera dugleg og vinnan sé svona svolítið það sem bæði kannski skilgreina okkur og það sem að svona er rósin í hnappagatinu sko. Þannig að ég var bara líka rosalega hrædd við að vera einhvern veginn letingi. Ég myndi halda að númer 1, 2 og 3 sé að fara í gegnum hvað er það sem að þyrfti að laga, að breyta áherslanum frá því að eingöngu vinna með einstaklingin að fara að greina hvað í raun og veru sé í starfsumhverfinu sem er ekki að virka. Svona líkamlega og þá var ég bara með brjálæðslega vöðvabólgu og klemta taug í bakinu sem að fara að þrýsta svona upp í höfuð og niður og svona pínu máttlaus í hægri hendinni og með krónískan höfuverk og svona suð fyrir eyrunum. Svona lýsir Sigríður áhrifum kulnunar. Fyrir 2 árum keyrði hún sig áfram í vinnu og alls konar verkefnum auk þess að vera að hugsa nýfætt barn. Þar til hún loks rakst á vegg. Kaldhæðrislega í þessu var það að við vorum að búa til útvarpsleikrit og sviðsverk kulnun. Þannig ég samt vissi alls konar þetta og lendi verið í því óhappi að efnið okkar sem vorum búin að taka fyrir útvarpsleikritið að það týnist. Og þá fæ ég bara svona svægt taugafall. Og með herkjum náðum við að klára þegar við vorum búin að skila þessu á okkur að þá bara krassa ég og fer í veikindaleyfi og er óvinnandi í 3 mánuði og bara svona misti áhugan á alls konar hlutum sem ég hafði áður gaman af. Það var mjög svona sorgleg upplifun að bara finnast allt sem ég var að gera brjálæðislega erfitt og leiðilegt. Verkefni fyrir erlend sjávarútvegsfyrirtæki verða sífellt stærri hluti af starfsemi slipsins á Akureyri. Það er nýhafið 700 milljóna króna verkefni fyrir norska skipasmíðastöð. Þá fjölgar íslenskum iðnfyrirtækjum í hópi viðskiptavina slipsins. Þó skipi viðgerð upp í flotkví sé það sem út á við er einna mest áberandi starfsemi slipsins, hefur hún undanfarin ár sífellt meira færst yfir í smíði og vinnslubúnaði í ný fiskiskip og landvinnslu. Þannig hefur slipurinn afhent 6 millidekki frystitogara á undanförnum 5 árum, innlend og erlend skip. Og nú er að hefja stærsta einstaka verkefni í þeim geira, hönnun og smíði á vinnslulínu fyrir bolfisk og rækju. Við vorum skrifa undir samning núna við norskt útgerðarfyrirtæki, það er reyndar skipasmíðastöðina í Noregi, 700 milljóna króna verkefni. Þar sem við þá afhendum heila verksmiðum borð í nýsmíða í skip sem er í smíðum í Noregi. En alþjóðleg samkeppni af þessu tagi sé erfið með sterka íslenska krónum og aukinn kostnað. Til að bregðast við því hafi slipurinn tekið upp samstarfi erlend fyrirtæki, einkum í Póllandi. Þar framleiði undirverktaka nú ákveðin hluta þessa búnaðar í evrópsku umhverfi. Þannig að við náum kannski að samþætta að við teljum okkar eigin gæði hér og læra verð sem við erum að keppa við út í heiminn. Og öll þessi aukna nýsmíði er tilkominu vegna mikillar endurnýjunar fiskiskipa bæði hér og erlendis. En þá minkar þörfin fyrir viðhald og það bitnar á þeim hluta starfseminnar. Fyrir utan það að nýskip er oftar en ekki að koma í stað þekkja. Þannig að umfangið að viðhaldsvinnu skipa mun klárlega minka á næstunum. En þó verkefni fyrir sjávar útvíðin séu fyrirferða mest á slipnum hefur vinna fyrir stór iðnfyrirtæki aukist eins og fyrir TDK á Akureyri, áður Bekromal, PCC á Bakka og Alcoa á Reyðafirði. Þannig að það er afskaplega svona skemmtileg ný verkefni sem við viljum tegja okkur inn í. Hafrannsóknarstofnun gerir nú tilraunir með að gera eldisfiska kynlausa. Þannig er leitast við að koma í veg fyrir að eldislaxar verði kynþroska og geti blandast við náttúrulega laxastofna, en kynleysið gæti bætt nýtingu í bleikjueldi.
Þetta er svokallega genaþöggun, það er ákveðin efni sem eru notuð á hrognin og við það þá verður ekki tjáning á ákveðnum genum sem stýrið í hvert kynfrumund að fara í fisknum. Og faralegandi verður fiskurinn kynhlutlaus eða kynlaus. Og þetta er það sem við höfum verið að gantast með hérna innan hús að kalla hánun eða sem þetta búa til svona hán. Aðferðin telst ekki erðabreyting þar sem erðaefnið er ekki snert. Verkefnið er unnið í samstarfi við Stofnfisk og Háskólann í Maryland sem er með einkaleyfi á aðferðinni. Ragnar telur aðferðina álitlegri en tilraunir með að ala þrílitna geldfisk, enda aðferðin minna inngrip. Það sem að virðist vera vandamál með þrílitna fisk hafi verið meiri vanskapanir og dauða og það virðist vera hann þvoleiki jafn mikið vel sem sagt svona of hátt hitastig og of lágt hitastig og við höfum vist alveg nóg of lágu hitastig á Íslandi. Verkefnið er á tilraunastigi og ekki að vænta niðurstaðna fyrir en eftir þrjú ár. Þetta þýðir það náttúrulega ef við getum framleitt fisk sem er kynhlutlaus eins og við kalla þá mun það væntanlega ekki vera nein hætta á því að hann fari upp í ár og trufli það náttúrulega fisk. Þá geti fiskurinn komið sér vel í bleikjueldi til að hindra að hún verði kynþroska fyrir slátrun sem gerist hjá 15-20% af bleikju. Hann fellur í annan flokk og er valla sko vinnuna virði að framleiða hann. Tugþúsundir nemenda víða í Bretlandi skrópuðu í skóla í dag og kröfðust aðgerða gegn loftslagsbreytingum. Nemendur hafa að undanförnu gripið til samskonar aðgerða í Belgíu, Frakklandi, Þýskalandi, Svíþjóð og víðar. Í Lundunum safnaðist hópur saman á Þinghústorginu. Margir báru þar spjöld. Þar sem ástandinu í loftslagsmálum var mótmælt með afgerandi hætti, til dæmis með þeim orðum að loftslagsbreytingar væru verri en heimanám. Þess var krafist að kjörnir fulltrúar gerðu sitt til að bjarga heiminum frá tortímingu. There are people in that building over there going in week in week out, are completely declining the fact that our world is dying out. Þá að veðri. Það verður víða hægur vindur og talsvert frost í nótt en síðan vaxandi norðaustanátt á morgun. Þykknar upp og dregur úr frosti. Hvassviðri eða stormur annað kvöld sunnan til með snjókomu eða slyddu á suðaustur og austurlandi. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar hérna rétt á eftir. Og þá skulum við sjá hvað ber hæst í íþróttafréttum kvöldsins. Jón Þór Hauksson landsliðsþjálfari kvenna í fótbolta valdi hópinn fyrir Algarve mótið í dag. Enginn Fanndís Friðriksdóttir. Það er Dagný Brynjarsdóttir og Margrét Lára Viðarsdóttir snúa báðar aftur. Úrslitaleikir bikarkeppninnar í körfubolta er á morgun. Nýtt nafn verður ritað á bikarinn í kvennaflokki og karlamein berjast tvö sterkustu lið landsins. Og Norður og Suður Kórea íhuga að senda sameiginlegt lið til keppni á Ólympíuleikana í Tókíó og sækja svo sameiginlega að halda leikana árið 2032. Og þá skuliður við upp helstu atriði frétta. Forseti Bandaríkjanna hefur lýst yfir neyðarástandi á landamærum Bandaríkjanna og Mexíkó. Hann segir nauðsynlegt að byggja þar múr til að stöðva flæði fólks yfir landamærin. Utanríkisráðherra Bandaríkjanna segir Ísland mikilvægan bandamann sem hafi verið vanræktur í tíð fyrri ríkisstjórnar Bandaríkjanna. Hann fundaði með utanríkisráðherra og forsætisráðherra Íslands í dag. Liðki stjórnvöld ekki fyrir kjara viðræðum hefst undirbúningur fyrir verkfallsaðgerðir í lok næstu viku, segir verkalýsforinginn á Akranesi. Samtök atvinnulífsins höfnuðu í dag gagntilboði fjögurra verkalýsfélaga. Ung kona sem glímdi við kulnun segist hafa mist áhugann á því sem henni þótti áður skemmtilegt, auk þess að fá ýmis líkamleg einkenni. Ný rannsók sýnir að kulnun getur haft langtíma áhrif á heilsu. Hafrannsóknastofnun vinnur nú að því að gera eldisfiska kynlausa. Þeir gætu þó ekki blandast villtum laxastofnum en gætu bætt nýtingu í bleikjueldi. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og ruv.is er uppfærður allan sólarhringinn. Takk fyrir samfylgdina. Verið sæl.